arkadaşlar, hepinize merhaba. Deniz TV kanalının ilk slime videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle hem birazcık elime yapışan, birazcık da sıvı olan slime'ı hem tıraş köpüğü hem de borakslı şeyi katacağım, tozunu katacağım. Hazırsanız arkadaşlar ilk öncelikle size slime'ı göstereceğim. Şöyle. İlk öncelikle gösteriyorum böyle. Bakın birazcık elime yapışıyor. Bakın cam gibi harika bir slime. Arkadaşlar ben kendim yaptım bu slime'ı 2 gün önce ama gittikçe sıvılaştı ve elime yapışmaya başladı. Ben bu slime'ı sadece borakslı suyuyla tutkaldan yaptım. Bir de gıda boyasından yaptım. Tıraş köpüğü falan katmadım içine. Gitti nene. Nenem arkadaşlar, annem bakkala gitti, onu gitti diyor. Onu soruyor, ben de sorusunu cevapladım, kusura bakmayın. Bakın çok güzel bir slime. Bakar mısınız arkadaşlar? Şeffaf, cam gibi çok güzel bir slime ama elime maalesef yapışıyor birazcık. Bakın şimdi, bakın elime yapışıyor biraz. Haydi şimdi birazcık tıraş köpüğümüzü katalım. Oo, bu da bayağı bir şey olmuş. Az katacağım, yani az katmaya çalışacağım. Aldım. Ve umarım net görebiliyorsunuzdur. Evet, net görüyorsunuz. Umarım yani. Umarım. O kamera düşecekti. Arkadaşlar az kalsın kameramız düşecekti. Arkadaşlar bu kamera bu şekilde olmaz. Ben bu kamerayı hemen ayarlayıp geliyorum. Kameramı arkadaşlar ayarladım. Şimdi bunu güzelce karıştıralım bakalım. Ben bugün arkadaşlar odamın şeklini de değiştirdim. Bakın yapışkanlığı birazcık olsun geçti. Umarım sesini duyuyorsunuzdur. Çok güzel patlıyor. Bu patlama sesine bayılıyorum. Nasıl açılıyor? Siz göremediniz. Şimdi kamerayı düzleştirip slime'ımızı uzuncana bir açalım bakalım ne olacak. Evet. Açalım bir bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel uzuyor. Ve tekrardan kameramı yerimize aldık. Arkadaşlar umarım şu anlık sesler sizlere geliyordur. Bu tıraş köpüğüyle slime bir de arkadaşlar çoğalıyor gibi. Yani geliyor insana, bilmiyorum artık öyle midir. Ama tıraş köpüğü katınca yapışkanlığı da geçti. Demek ki tıraş köpüğü hem yumuşatıyormuş hem de güzel yapıyormuş. Yani tıraş köpüğü slime'de bir sürü maddeleri neden olabiliyor. Ama çok güzel. Harika, bakın. Bu videoyu da YouTube'a atacağım. Atacağım yani. İlla ki bu videoyu YouTube'a atacağım. İlla ki yani. Çünkü atmazsam olmaz herhalde, değil mi arkadaşlar? Atmazsam yani bu video ziyan olur. Hiç de güzel bir konuşma olmadı bu arada. Arkadaşlar rengi daha da güzelleşti. Rengi şeker pembesi oldu. Çok güzel bir renk.
Slime pandesi. Papağanımız ötüyor bu arada. Arkadaşlar bu slime çok güzel oldu. Bakın çok güzel bir slime. Arkadaşlar şuradakini de alacağım. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Geldim. Tıraş köpüğü sıktım biraz daha. Önlemlerimizi de aldım. Tıraş köpüğü ama çok güzel yapıyor ya bunu. Ya bakar mısınız? Çok güzel. Bunu tıraş köpüğü çok güzel yaptı. Rengi, kıvamı falan. Tıraş köpüğü sağ olsun. Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Pufuduk bir slime oldu. Ellerime sağlık. Arkadaşlar slime'ımız çok güzel oldu. Gerçekten. Hem de kamera pek uzak olmadığı için göremiyorsunuz nasıl uzadığını. Ama buradan umarım. Ben şimdi kamerayı tekrardan belki de yukarı alırım ama böyle kalsın diyeceğim. İnşallah bu kaba da sığar bu arada. Sığmazsa ben ne yaparım? Başka bir kap alırım ya. Zaten bir sürü kap var. Slime kabı. Bir günde arkadaşlar slime koleksiyonu yapmayı düşünüyorum. Eğer kanalım 10 abone olursa çok güzel bir video hazırlayacağım. Ama sürpriz video hazırlayacağım. Çok güzel video. Hepinizin başka bir videolarda, yorumlarda yazdığınız harika şeyleri yapacağım. Bu videolarda eğer kanalıma 10 tane abone olursanız çok güzel yapacağım. Evet. Arkadaşlar insan oynamaya doyamıyor çünkü harika bir slime oldu. Gerçekten borakslı da katmaya gerek kalmadı zaten. Yani bir dakika. Bu arkadaşlar son tıraş köpüğü gerçekten. Çünkü tıraş köpüğüm bitmesin. Ben bu tıraş köpüğüyle ne slime'lar yapıyorum çünkü. O biterse ben mahvolurum yani. Bir dakika, ben bunu düzleyip hemen geliyorum. Bakın. Arkadaşlar Allah aşkına bir sese bakın. Bakın şimdi. Arkadaşlar ben sizleri tanımak, sizleri çok ama çok sevmek için bu Deniz TV kanalını açtım. Ben zaten sizleri önceden de çok seviyordum. Gerçekten de ben sizleri çok seviyorum. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ederim. Artık sizler benim arkadaşlarım değil, dostlarım değil, kardeşlerimsiniz. Benim kanalıma abone olan herkes artık benim arkadaşım değil, dostum da değil, kardeşimdir benim kanalıma abone olan. Bundan sonra arkadaşlar yorumlara yazdığınız bütün şeyleri yapmaya, sizler için katlanacağım ve yapmaya çalışacağım. Videomuzda arkadaşlar burada sona erdi.
videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve en çok önemli olan ise sizleri çok sevdiğimi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum ve sizlere olan sevgim hiçbir zaman değişmeyecek. Sizleri çok sevdiğimi hiçbir zaman unutmayın. Görüşürüz.